money on me? Money. Ajay, mobile na lai jaye. Baat power ekar. Kitne kam thino tha? Thino tha. Aaj kya hona kuch aisa kiya karo yaar. To aur yaad kal kam dei hoye tha. Jab kar aane mardi ban ni ban kade ba. Maro na tak ye ye ke ho. صاف جڑا چے صافی ہے ہت جے کو ہت خبر سب رہ رہے کرے کریں پر پھر ائی تے سلا کرنا بیٹھا ہی سمجھتا اڑے ہت پرے کرنا ائی سو رہی اندر تے تو لے سن تو سے بوجی کاڑے وے جی بوجی دے سا باکھے بوجی بوڑے آ گیا